fuera China mejor Peppa Pig, la más guapa. Ski, Didi, Toilet, peluca. Porque si soy calvo, no me pondré peluca. Os contaré cómo pasé de Nef a popular bueno un día. En el colegio, dame chocolate o te malas las patas. Esta noche era Nef, porque decían que 6 más 7 era 1, 3. Y yo decía que era Ale, Fixe Beje. Entonces me llamaron Nef. Al día siguiente fui con maquillaje de números. Fixe ve mi ropa. Fixe ven y fui popular. Ok, ignoré lo que acabaron de ver. Eso dio más miedo que la monja. Fala cualquier 3.000 millones de ahora. Vestido, no que no se me ve la camisa de Pep. Nadie pasa esta esquina, aquí mandan las divinas. Qué puto miedo de la China. La pregunta